La lubur husi korrente mota lakló fó terus ba komunidade uma-kain 100 resin iha aldeia Kolokau, suku Uma Bereloik, nune'e Partidu Fretilin konsege fó apoiu ai-han ba vítima sira-ne'e. Vise-Sekretáriu Komisaun Polítika Nasionál Partidu Fretilin Munisípiu Manufahi, Angélica da Costa informa, apoiu ne'e prepara bazeia ba inundasaun ne'ebé akontese ba komunidade Kolokau sira. Bazeia ba inundasaun ne'ebé maka tama iha ita-nia postu administrativu Alas nian, iha Kolokau, ho Kakau oan. Depois haree ba inundasaun ne'ebé maka afeta tebetebes ba ita-nia populasaun. Entaun ami haree ba ida-ne'e ho ami-nia fuan moras tebetebes, ho hanoin tebetebes, entaun ami prepara apoiu oan ruma atu mai fó ba sira, apoiu be la'ós atu han ba tinan naruk ka fulan naruk ka loron naruk, maibé han netik ba dadeer-saan. Nia mós rekomenda ba governu atu aselera haruka ekipamentu pezadu hodi normaliza hikas mota lakló ne'ebé afeta ba komunidade aldeia Kolokau, suku Uma Bereloik ne'e. Enkuantu vítima inundasaun, Brígida Fernandes hato'o agradese ba Partidu Fretilin ne'ebé tulun ona sira, liuhusi oferese ai-han ba sira iha susar hanesan ne'e. Ha'u sente kontente tanba ho situasaun ida-ne'e, ha'u-nia partidu bele la'o to'o ohin ne'e atu ajuda. Maske buat la barak, mas uitoan para ajuda ha'u iha situasaun. Reportajen Luis Casimiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.